Kazan takoktai bukhok song ang tongo modu deborma norok nai tongo laibuma TV. Tinio jgao phaisok mane hinkebo Chomponogor Mohoram Sodar Para. O elekara tabang basajak. Ge takuni bumung kisa saiknar geli daw. Samol debroma na. Nini tam somsya tong saiknar di lukur. Mokol nos tong khata. Acha tam khe nos tong ka saiknar di pulan theke. Pula hasing thangka. Pula bos hon rogong na busuk torkha nanga puru. Abo to sondok to mujo malia. Busuk torkha na. Tebo 4-5 বছর নিচরাই abo hayota. আচ্ছা 4 বছর 5 বছর আবা হাইসরানি সময় নরক তামখা হেকে দারাবাইকनै হাজিংটা थांलायया হেকা হাজিংটা थांगै थंते मकला हाबका हेके मकला हाबमानि परेवा मकल साखा मकल यखा मकल दनखा हेका तार परेवा ओमा हायंखा मकल नस्तং थांगाता ना हेका नादा नाजाखा abo to pulyao rang kare hinke chini nok tongma bo kosogoi thangka o tabo o jaga nok tonga giwo abo sorono nok bo kosogoi thangka hinke abo sorono kojongan pore tui toroi nok kosogoi thanga ta na tui biang ni phaimani sa tui hinke tui to bo jaga ni phaja ang saimia tobo serai kho apurna acha da changke abon pore changke hinke aboni porewo hinke naijang nani ram kuisa kerei hinke naijak malia olo hinke mama songbai ama songbai jogajog khai hapanyat langi nyalya hinke kwalta hamka hinke hamani porewa 8-9 বছর hai kam khaikya tam kam khai iko buni jogaliro hanyo iti doctor khropka ko khata bo kamta acha hinke khaikya khaimani porewa 2000 je pro 20 roko hayono angka apro ke ngui thangoka oste nujangani bab ngui thanga romoi bini chatin da na ke kunon taisa nang phiro bini chate acha ngke ngui thangka ngke je pro 21 ok ngkhana ba oba hairogo ngke direct bolok ngui thanga ta bana muksok le yangai ngke tabuk khata ang khainyam sungbo khaimalia beranyam sungbo beraimeya tangna sungbo tangmaya acha ni nogo khoro busuk borok tong total ani manai song 4 jona tongo ang bengke chini joma 5 jona hingke chini joma 5 jon hingke tai ama babu bai hingke 7 jona sangka ota ke ni na ama babu khitam khlai ama song bab song ke toy ko bu phangrok phalong ke buni tukta kam khayo om hanyota ke ni nogo tei sungna ro ke botu tong sakiri bakir khanya ro sakiri ni bumung to aro kesekerei hama hai jaga jomi sekerei gira sana thangke acha nok thaisi misi ang abono lukurong no kesana musungo ani borong ni baikho bai borok kisamisa suba mungrekhe hamana aba haiwan sogo ngitai chini sar song no bo kubuni kebangma sar rong no bo ano subanan bagai kojao hingke tabuk nong naro ni na ama babu songdo samung khlaisa o hediba ke samung khaisa khangke ni kugoi song ni manai songbo chu gyamang hingke norok ni nogo chubai manai nono nai manai aba hai kono khomata kri hingke nong ni takhuk bukhuk rong ni bisingo bo emon je chubai oi ni mokol no thik khlai manai aba hai kono khomata kri ge taw norok ni theke koimani hingke norok ni elekar ni chairman tabuk ni Tripura Mothani chairman by MLA bono konyamu sungo haida borong no chuba so sanamu sungo tai konyamu sungo boro ano dati o video nu gitong khanai phanyani bage nung borok no wasaphono thangai sada saikya ano ang mokol nugya ang thang phaimeya ko norok no saimani ya koimani ya norok ani kisa phainai phaija den ni wasapon sada saka abono asolok ke ko thangnani himnani maya nugyani bage mokol po urberam bagai thangi maya abono tabuk ma koi hrobong no o video rong nugui jong khe borok sini sar jong no bo sar biplok sar song no botam podo tong eko chairman video rong nugui jong khe ano dakti no phai nyai phai bagai koi jao inke tai sini MLA sar chittoranjan no bo tomung no o video nugui tai an khorang khanaboi tai an chehra nugui tong khe boro ano dakti no chuba sowoi phunungnani bagai ang tesak
ajini haike tongi manani bagai abon ang emela sartongno bukoimo tei tang sanam sungko hingke borong ni subaso ang maya hingke ang saijong bektigoto bo maya trai ani nogo tangai tui ano doktor phunugi manai hnai bok khomata koroi hingka abono borong no simiya lukurong no bo subaso sano abono je jani ja pare tei ano subanani bagai ang tesa lukubai miliwoi thanchake bokha phancha kok phancha ke tongna musung ang to naji tabuk saijong se sob jagai tongma hai asik oba hing tongoni ne elakarni ba kebo khaganang kebo sinai nongnai oba kinono bwasa pono phaina na pekya tabuk se jotto to kebo om hai nei phainai pheya ko kebo phone phainai pheya ko na hanga khazani takute bukhuk song noro khanai man khana tibra se area o abaha nyongo kebo chubalai maya thanglai phailai maya eba kha kebo sugui tong kha nailai maya buni do pharago nuglai sing thangai phailai mani chubalai mena aba hai keruno kintu chini tiprasani bisingo sing aba hai khub kom nunugo ban bage jodi tongoi tong kha kha jaga bini nogo phainai phaija khamu bini buma bu phasu gya bini tako bukhok su gya bonu gyangi tong bata daman bata maya ngai tong oba hai su gyang tong kha elakar ni jeta nai nai chugnai rokhnai tongman borok যদি বুখা তংখাকে নাই ফেকেমো তাও ব কয়খা অ চম্পনগর মহরম সদর পারানি এমএলএ বাই চেয়ারম্যান এমএলএ সার চিত্তরঞ্জন বন বকয়খা গে চেয়ারম্যান নি পদ তংনাই সার বিপ্লব দেবর মানা বকয়খা ফাইনাই নিংথিং ব থাঙै না সাইমানিয়া ফুন খ্লাই হরি মায়া bo thangai koi hori manya phano o video ni bisingte norokno koi hor katai lukurokno bo chubasu sanka bini mokol teishan nai phike check khlaijak wike teishan nuk phine bini asa tongo aba hekhlaino bini buskang roko kok samani singkhane makha bo hospital logo thangjak phano free najak phano ase kaham ke najak manya rang kereni bagai abon bagai bo tabsuk jora obusuk ngui tongo sanam sungo abuno o video rok dotino nugui tongkha ano subanani ba tai naisi khoroi sini emile sana hanya hai koi horoba sini biplok tharno bo koi horo borok ano dakti phayei nai phanyani bagai opsang inka ojaga phai kreng phanyani bagai sing oro number rirwana ojaga phai kreng phanyani bagai o number no call khaidi o number call khakin khena onu khungo phai norok mala phim phanya obo onka bini kokoi samol de bormani bini kokoi obo inka anke the number sagadini nan bung capital debroma number sadin 9362738905 on number call khagen khena boro norok onu khungo phai borok bai malai man phaine inka obono koimong sini tipra sarok belekhe kulugjak nugya sugya saya aba hayo belekhe no bigra rang korei nukung hamya bipod bai ako bai kwbangma kubuljak tin tipra sa bosoni bisingo inka sing khoroksa chuba laine kisa kusugo kalayane abona ani koimong boni bote koimong norok na bin babu tasingo sing thang phaimala mani nin busano sing tasing phaimala phamen ble nor mung ani basani bagai naina ni ang nongo khobore ka log naikha asukse ani nor mung tam kamo ani bung mo ol dabarma khazan takuk bukhuk chong norok nugi mankhana obo sing tasingo o mokol kana achraini boni babu atakungni bin babu obo ke bin babu norok nugi mankhana chu gya nor tatam phane thang tong bol rok khilo bol tano ta kang phane tabuk tam khane thang tong ang bazar kisi hati ngani hati dang na thang tong banga sura da ma thang bazar hati kisi ngani thang ang tam khasinai tahu keu khair na krai obon bin babu bina hingka tinini video norok ni bagai asukno tinini bagai jotono hambai